Non malom laso pirthe chelar-o tanglo. Komat abangphusi ahem arit mesen ma, komat abangphusi ahem RCC building ma, komat abangphusi tangka maha ke-ong ma, laphansi monit atum chini chotji lapente respect tame pi chotji. Sitame non lason ahem ason neli kedo, komat abangphusi neliphan respect nangpi abang doji, lapente komat abangphusi neliphan nangchini abang doji. Lasi laso pirthe chelarpik tanglo lasi. Laso pirthe chelarpik anlo, lasi ne kai along ke non ason ahem anta ne kedo nening ingsam. Ne kai along ke RCC building, tangka maha nangne. Lapente ne kai along la non ason ahem le ne dolong ta chok, ne nening chingsam. Lapente ne kai along tangka maha RCC building ahem nangne. Komat abangphusi la non ason ahem kedo ma, monit atum respect chipipe. Lapente komat abangphusi ahem RCC building kedo, tangka maha kedo, monit atum laphansi respect chipi lapente aman ta pi. Sitame ne kai along ne lahai RCC building nangne. Ne kai along ke ne non ason ahem le dolong ta chok, lapente ne inut banghini aphan kerapji ahut ne along tangka sekai isi hini vet le do-an ta chok, la-an ta ne nening chingsam.